andidlile kuyokho nje ensenzela abanye mshayeli nazo xa uyiqhuba le nqwelo yakho yothando ndicela uhambe ngesantya solonwabo xa ufaka amafutha uzungayingxameli inhliziyo ngumkhohlisi asinokuthembela ngayo mayithi xa iduma ndibubona ubukhazikhazi bengomso uzungandishiye enyanyeni kodwa ungathi ukhona umtyholo ongenelelayo ndimve ngefuthe sathi ngqa nathi kukukhwanqiseka leliqotha qikili kwesi siqendu ngumnqakathi ndifunguma kudyakalashe kwiqonga ezikhosi ziphi nyathi ndinombuzo ithwani into enje inqathela inqumele emlonyeni ndirhiphilile linqumele ngawo kukho nonkane emanekhekeleze ngenelela idiliza lomzi wezithandayo into enhle yancono phuma ndingene thwa ezingqondorhweni zobumenemene woyele yazi sinento yokubizana ntwana kodwa siyabana mshayeli phendula ezizothando zibuzwa kuwe amathunzi anwabile kukude bhakuba mshayeli phendula ezothando zibuzwa kuwe amathunzi anabile kukude bhakuba uzuyeke yophuke ikruneke izokhula umntana ukhula ngokuwa womelezwa kurhusuka inhliziyo uzuyeke yophuke iyeke iqhatheke ikhubeke iqanqeleke okomzuzwana ilahleke iyeke badlale ngayo mhlawumbe uzoyiqonda uba inhliziyo ayingumlodi wokudlala amabhityu ukufaka zonke ingxaki enhliziyweni ayiyokhabhathi yokugcina amaphela ezinye inhliziyo zibunjwe ngamakhoba yokophuka kwakanye ziphinde zithande ezinye ziqhawula nomphefumulo mayigobele esandleni imela iyophela ngaphakathi inhliziyo sixotyulwe isilonda siphume igazi mayintlitheke iqhwaleke ibe ntleke yophuka uncuncutheke iqaqamba kwethumba mayiqhelane nengqutheko izokomelela mhlawumbe uzofika athi cincuthu kufika kwakho umlingane akho mlicwana eqwalaselayo kakade dayimani ixasele sedakeni mhlawumbe asizofika kwilizwe lesithembiso kanye ndoba ngumosisi ndokonela nje kulibona ezibuhlungu azipheli mandithule kuba ndazi ndokothando eyami inhliziyo iyeke yophuka